こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は4月3日に発生した台湾地震被災者への連帯を表明されました。ダライラマ法王はトゥパ教会と西チベットのプランの人々による標準祈願の儀式に出席されました。チベット・モンゴル関係会議が成功裏に終了し、今後の協力が約束されました。チベット事務所カトマンズは総員学校の教科書としてロセル・ギュギンを出版しました。ドマツリン帝冠副議長はチベットのための国際憲弁取締役のスティーブ・シュロディア氏と面会しました。今週木曜日、スリランカのラジャグルシュリ、スプティ・マハビハラ総員のワスカドゥエ、マヒンダ・ワンサン・ナヤカ・テロ氏が持ち込んだキャキャムニのカピラベスト遺跡を歓迎するため、ダランサラのチベット人や地元の人々が大勢集まりました。お百家様の車両はツラカン寺院に運ばれ、ダランサラにあるダレイラマ法の住居で法に送られました。Today we were able to offer the Buddha relic, the holy relic, part of Buddha's own body. And this Mahanayaka Thero from Sri Lanka, a highly respected monk. In Sri Lanka there are two main monasteries. One is in Kandy where they have the Buddha's tooth relic, and this venerable monastery is in nearby Colombo, and he has quite a few relics, and he wanted to offer it to His Holiness to show his appreciation on the behalf of all the Sri Lankan Buddhist community for His Holiness's work for the humanity, and for particularly for the service for the Buddha Dhamma that His Holiness has done for the last more than 60 years. So to show the appreciation, this is he's offering this relic. Yes. Yeah, this marks a special and momentous occasion for us, for Sri Lankans, all the Sri Lankans, not only the Buddhist monks, but as well as lay people as well. And I think this is a momentous occasion for entire Buddhist community in the world, because we were able to gift the holy, authentic and sacred relics of the Buddha, because these were found from the Piprava excavations in Kapilavastu, and it is documented. These are the authentic ones and well documented relics. These are the only documented relics in Sri Lanka. These relics are enshrined in Mahanayaka, most esteemed Mahanayaka Thero's temple, that is located about 30 kilometers away from the capital of Sri Lanka, that's in Waskadua area. And here this Venerable Thero is the chief incumbent of this temple. 今週水曜日、ダライラマ法王は台湾の蔡英文総統に書簡を送り、水曜日の朝に台湾東部沖で発生した強い地震により人命が失われ、財産やインフラが広範囲にわたって壊滅的な被害を受けたことに悲しみを表明されました。法王はこの自然災害により失われた人命と負傷された方々に対し、祈りと哀悼の意を捧げられました。ペンバツィン主席大臣は中央チベット政権及び世界中のチベット人を代表し、蔡英文総統に書簡を送り、壊滅的な地震によってもたらされた損失に対し、心からのお悔やみと祈りを捧げました。書簡の中で主席大臣は、この悲劇的な出来事によって愛する人を失い、負傷し、損失を被った人々への思いと祈りを伝え、
現地でたゆまぬ研究支援を提供し、救助活動に従事している無数の人々に心からの称賛を送りました。今週水曜日、ダライ・ラマ法王はダラムサラのチベット寺院で、ドゥーパ教会とプランの人々によって捧げられた教授祈願の儀式に出席されました。リンリン墓地は五体統治を行い、法にマンダラを捧げました。続いてダライ・ラマ法への居住祈願の一連の供物と残りの儀式を行いました。ダライ・ラマ法王は挨拶の中で、改めて100年以上生きることを祈り、決意していると述べられました。さらに法王は人々がより鋭い倫理観を持ち、人類に奉仕し、心と感情の動きを理解することによって、心の平和を培うことを表例したいと述べられました。今週月曜日、チベット・モンゴル関係会議がチベット文献図書館のホールで2日間にわたって開催され、20世紀以降のチベットとモンゴル関係の展望と課題、そして今後の道筋と題したテーマについて話し合われました。モンゴルのディルブ不統合財団がチベット政策研究所とモスクワのチベット事務所と共同で主催したこの会議には、2人の元モンゴル大使を含む数人のチベット人とモンゴルの学者や高官が出席しました。チベット事務所モスクワのテルリンポチェ代表は、基調講演の中でカルムイク出身のチベット仏教ラマソとして中央チベット政権の代表を務めている自身の役割について集まった人々に説明し、チベットとモンゴルの歴史的な結びつきを認めつつ、現代におけるその関係の復活と再活性化を呼びかけました。Honored and blessed to be the only, I say this jokingly, but in reality it's a fact. I happen to be the only non-Tibetan bureaucrat. I've been serving as His Holiness the Dalai Lama's representative since 2015. It's been a blessing. It's an honor to serve not only His Holiness the Dalai Lama, but also to serve the Tibetan people. I grew up knowing the tragedies, the struggles, the movement, the ideology, the policies, and I'm still behind. And that's something that I will live with for the rest of my life. My support is unwavering and will continue till the last day. 2日間の会議では、1900年から1913年のモンゴルとチベットについて、清朝の支配から独立まで20世紀の著名なモンゴル人、1979年と2016年のダレイ・ラマ法王のモンゴル訪問の意義など、多くのことについて話されました。会議2日目の閉会式でテルリンポチェ代表は、今後数年間に同様の会議を開催することで、2つのコミュニティ間の緊密な関係を復活させることを強調しました。また、チベット政策研究所に対し、チベットの最も長い同盟国であるモンゴルとの関係を徹底的に研究する研究チームを結成するよう要請しました。チベット政策研究所のダワツリン所長は最後の挨拶で、この歴史的なサミットが終わりを迎えるにあたり、チベットとモンゴルのつながりを回復する新たな段階が始まったと宣言しました。また、ペンバツリン出席大臣は、チベットとモンゴルの学者が研究チームを結成し、双方の視点を盛り込んだチベット・モンゴルの包括的な関係史を作成し、将来の参考とするよう提言しました。チベット事務所カトマンズ付属のヒマラヤ仏教図書館文化センターは、3月27日、元大臣のキーティリンポチェが構成・編纂した教科書ローセル・ギュギンの出版記念式典を開催し、チュアル・クンツェリンポチェが主賓として、
また OOT として知られるチベット難民福祉事務所のツェプリロパンチュク・ガワンチョクドゥ代表が特別ゲストとして出席しました。また、チベット事務所長官、カトマンズ在住の元チベット人国会議員、チベット人定住官、地方チベット人議会議長、地方チベット人自由運動議長、地方チベット人学校や総員の責任者、チベット人 NGO の代表を含む約70名が出席しました。セプリロパンチュク代表は中央チベット政権の宗教文化省の指示としてロセルギュギンの教科書を総員学校のカリキュラムに取り入れることを述べました。今週火曜日、ペンバチニ主席大臣はチベットのための国際憲弁の取締役であるスティーブ・シュロディア氏とその家族、会長のテンジュギャツ氏と面会しました。一行は主席大臣との会談の後、ドマツリン定官副議長と会談し、チベット亡命議会の発展、機能構成について説明を受け、国会議事堂を見学しました。定官副議長は定期的な訪問、アドボカシーキャンペーン、アウトリーチプログラムなど、チベット国会のイニシアチブについて説明し、特に米国議会における多数のチベット関連法案の採択を通じて、チベットの正当な大義に対する米国政府と国民の揺るぎない支援に深い感謝の意を表しました。定官副議長はダレイラマ法王が国会における女性の代表権を留保されたことを強調し、それがチベット人女性のエンパワーメントに極めて重要な役割を果たしたこと、またそれが中央チベット政権内を含むコミュニティ内で指導的役割を担うことを可能にしたと述べました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。